Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöplük slime'larımıza bakıyoruz. Evet. Yani inceliyoruz videosu. Hemen başlayalım. İlk sen başla. Burada çok küçük bir slime'ımız var. Minnak. Ay kopuyor hemen ya. Arkadaşlar, Oynanmıyor bunlar. Ben de. Bunlar yani ele yapışıyor. Kopuyorlar, direkt kopuyorlar. Şimdi burada yeşil bir slime'ımız var. Bu güzel gibi ama çok çabuk kopuyor. Evet. Biraz güzel değil. Böyle bir şekilde işte arkadaşlar. Sırada mor bir slime'ımız Bir tane de var. benim lila gibi bir renk var ama ikisi de hepsi O sanki açık pembe Bu. gibi. Ha. Gri gibi bir şey gibi. gri. Ama gri. Burada mor bir tane slime'ımız. Koptu. Evet arkadaşlar hemen geçiyoruz. Burada yine bir yeşil ama bu açık yeşil gibi. Bu daha büyük sanki diğerlerinden. Arkadaşlar, Hepsi burada de küçük arkadaşlar. Mor. Bunları diğer Biz bunları slime'larla ilk birleştiriyorduk. denemeyişimde yapmıştık. Evet ilk deneyişimizde sonra diğer slime'larla birleştiriyorduk. Hepsini birleştirmiştik bir kere. Çok Ama- güzel olmuştu ama. Yarılarını buraya koyduk. Bu sarı çok güzel ve sünüyor. Çok güzel oluyor. Ay bu sarı çok güzel. Bu çöplük değil. Ben bunu alırım. Arkadaşlar çok güzel. Sen Burada hepsini kal- gösterdin mi? Yok, bir tane, son bir tane kaldı. Sana bir taneyi gösterirken ben bunu oynarım. Şu sarı çok hoşuma gitti. Tamam onu. Arkadaşlar burada İsveç'ten gelen bir tane orijinal slime verdi ama bu da artık çöplük bir slime oldu. Bu osturan slime. Arkadaşlar ses çıkartıyor. O yüzden osturan slime koyduk adını. Aslında orijinal slime ama yani çöplük oldu bu. Bu kadar. Evet arkadaşlar videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var ama hiç videom yok.